Bonsoir, je vais vous lire des poèmes du recueil Ljubljana de Meta Kuchar. Ce sont des poèmes que j'ai traduits. Ils ont originellement été écrits en slovène. Je vais les lire en français, en commençant par le 36e poème de Ljubljana. Ljubljana a des navires et une mer déguisée en rivière pour soigner nos blessures. Les voleurs veulent qu'on récolte l'encre, mais pas les poètes faiseurs d'arc-en-ciel. On leur a dérobé leurs fusils chargés d'ambre, ils ne peuvent dire ni prophétie, ni prière. Mais voyez comme la nuit, l'espace rétrécit, glisse et tombe, ne cesse pas de tomber. Qui sait pourquoi les colliers du matin sont si clairs et le papier blanchi? Poème 59. Les pommiers en fleurs me montrent que derrière eux se trouvent de nombreuses villes agglutinées. Les fleurs s'envolent vers les clochers de Tornovo et au-delà, jusqu'aux marches où le livre des heures les recense. Le bonheur rend nos yeux insatiables. Chaque soir, les villes reviennent sous les arbres. Nous sommes encombrés de préhistoire, d'hier et d'objets pour la mort qui jonchent une urne de sa blancheur et qu'on écarte. Où sont ces coursiers auxquels nous pouvons dire ce qu'il faut faire? Laissez-les cuire le pain, planter des pommiers, apaiser l'atmosphère. Soixante-treizième poème. Si j'étudie le ciel, je vois comment émergent les pensées. La joie purifie mon cœur. Je vois le destin plus tendre qu'une fraise mûre. On ne peut revenir en arrière. Je la tiens entre mes doigts. Le jus rouge tombe sur la pierre goutte à goutte. La pression n'écrase pas l'esprit. Si on la laisse faire, elle nous poussera même là où l'on ne devait pas aller. Pièce d'or suspendue sur les fondations. La douceur s'amasse elle aussi dans le ciel. Voilà l'histoire des fruits et du soleil qui brille sur eux.